Saluton al ĉiuj, jen Ivo die video, kaj hodiaŭ nokte mi volas montri al vi ion tre interesan kiun mi trovis antaŭ 20 minutoj, kaj mi tuthazarde trovis ĝin. Nu, fakte antaŭ 20 minutoj mi volas trovi tre malnovan dokumenton kiun mi verkis antaŭ longe, fakte antaŭ eble kvin jaroj, kaj mi prenis mian tre malnovan tekokomputilon de mia bretaro, ĉar mi metis ĝin tien antaŭ 3 jaroj kaj tute forgesis pri ĝi. Kaj mi metis ĝin sur la tablon, malfermis ĝin, sed preskaŭ tuj rimarkis, ke en la komputilo estas memorkarto de fotilo. Kaj mi pensas, mi ne memoris, ke mi metis tion tien. Do mi simple traserĉis la memorkarton kaj mi tuj rimarkis, ke en ĝi estas multe da fotoj de mia vojaĝo al Ĉinio. Kaj kompreneble, kiam mi vidis tiujn fotojn, mi pensas, fek, mi tute forgesis pri tio. Kaj tio, estas bonege. Kaj tiam estis kelkaj filmetoj, kaj en la filmetoj mi fakte provis paroli Esperanton kaj mi supozas videoblogi mian vojaĝon al Ĉinio, kaj ĝi estas tre interesa, ĉar mi povas vidi mian evoluon, mian tiam Esperanton, mi supozas. Kaj vi devas memori, ĉar poste mi intencas montri al vi ĉi tiun filmetojn, ke tio okazis antaŭ 4 jaroj. Do mia Esperanto estas iom malsimila tiam, kaj ankaŭ mi parolas multe pli malrapide. Do nun mi volas montri ĝin al vi. Do venu kun mi al la estinteco. Mi nun estas en la internacia flughaveno de Sidnejo. Mi sidas en la placo, mi supozas. Mi havas nenion por fari dum la venonta 2 horoj. Pro tio mi pensas, ke mi verŝajne sidas tie ĉi kaj plendi multe. Saluton denove. Hieraŭ nokte mi alvenis ĉe la urbo Quinmin. Mi renkontis mian koramikinon ĉe la flughaveno, kaj ŝi prenas min kaj ni vojaĝis al nia hotelo, kie mi restis hieraŭ nokte. Post duonhoro nia turisma grupo prenas nin kaj alportos nin al la unua loko de nia vojaĝo. Tiu ĉi estas mia koramikino. Silentiĝu. Ni nun estas en la ŝtona arbaro. Tio estas la nomo de la loko. Ĝi estas naci malplimulta ejo. Tiu ĉi loko estas la enirejo de la ŝtona arbaro. Tiu ĉi ino kun la granda kapo estas mia koramikino. Ŝi pensas, ke mi diris afablajn rimarkojn pri ŝi. Knanjo! Ĉu vi amas min? Fek al vi! Kio? Nun vi estas tre bela, ĉu ne? Tiu ĉi estas naci malpli multa muzika grupo. Mi forgesis la nomon de tiuj ĉi ŝtonoj. Tamen angle ili estas konataj kiel jade. Por tiuj kiuj ne konas la anglan, tiuj ŝtonoj estas verdaj kaj tre gravaj al malnovaj kulturoj.
Tamen la stranga fakto estas ke la tuta konstruaĵo estas plena de tiuj ŝtonoj. En ĉiuj butikoj estas nur tiuj ŝtonoj. So what are you eating? Rice. Rizzo? Rice. Ah. Awesome. Nah. Mi ne volas mangi ĝin. Ĝi aspektas kiel kaco. Rigardu la fotilon. Via ĉevalo estas malsata. Manĝigu ĝin. Saluton al ĉiuj. Mi nun estas en turisma aŭtobuso. Nuntempe ni estas en mezo de nia vojaĝo tra suda Ĉinio. Nuntempe mi sidis en la aŭtobuso dum du horoj. Post plu du horoj ni estos sur la pinto de unu el la plej grandaj montoj en suda Ĉinio. Ĝi estas, mi pensas, 4000 metroj alte. Mia kodomikino nun volas dormi, tamen mi ne donas al ŝi la rajton. Say hello. Hello. Say saluton. Kiel vi fartas? How are you? Good. Ĉu vi estas bela? No. Aww. Saluton al ĉiuj. Mi nun estas en Pekino. Antal mi estas la malpermesita urbo, kiu estas tre fama ĉirkaŭ la mondo. Hodiaŭ estas tre malvarma, malvarme, kaj por eniri la urbon vi devas unue ne gravas. Do, se vi ŝatis ĉi tiun tre malnovan videoblogon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi lasos mortintan katon ĉer via pordo. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, sed antaŭ ol mi faros tion, mi simple volas diri, ke ĉiu dolaro helpas min ege. Do dankon al miaj Patreon subtenantoj, kaj tiuj estas: American Atheist, Andre Timp, Alexander Tolfesen, Boncara Comensanto, James Harlan, JZ Naples Ludisto, Margarita Kilpak, Robert Nilsson, Robert Port, Sarah S.T., Shane Powell, Kai Tommy Lindsley, Kai Gisla Veronta Lecado.